Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, tapasada rohanta, martangiang hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di na laho tumangihon hata ni Debata di bagasan tingki on. Mangkuling ma Ho Tuhan, nunga rade hami tumangihon hatam. Di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Huria ni Tuhan, hata ni Debata na saor tu hita di bagasan partangianganta di apala partingkian on, dienet ma i sian buku panurirang Jesaya bindu 58 ayat 1 ro di ayat 9a, on ma hata ni Tuhan. Mangasa gogo ma ho joujou, unang paontok. Pagear ma soaram songon sarune jala pabotohon tu bangsongku pangalahonasida dohot tu pinompar ni si Jakkob dosanasida i. Sai dilului nasida do ahu nian ariari, jala dihalomohon parbinotoan di angka dalanku. Hira bangso na mangulahon hatigoran, jala na so dung tumadingkon uhum ni Debatana. Lam dipangido nasida muse sian ahu angka uhum hatigoran, jala dihalomohon hajojonok ni Debata. Ninna do, boasa tung marpuasa hami hape ndang diida Ho? Hupasimpal hami dagingnami hape ndang dipardulihon roham? Ida ma, di ari parpuasaonmuna, apala disi ma disubut hamu rohamu, jala disosak-sosak hamu do pangulamuna. Ida ma, marpuasa pe hamu, asa lam mambahen bada dohot parsalisian huhut mamastapi mangasahon gostang nibotohon. Unang datdati hamu marpuasa songon nuaeng, ai ndang tarbahen sahat soaramuna tu banua ginjang. Tung parpuasaon na tarhalomohon ahu ma i? Sadari dionsik jolma i rohana, dipatungki uluna songon arung marpeahan di hori dohot di sirabun. Tung parpuasaon ma i goaron, jala ari lomo ni roha ni Jahowa? Daon do parpuasaon na huhalomohon, harhari angka ihot-ihot ni hajahaton, palua angka tali ni auga, jala palua halak na nirupa, jala ropuhi nasa auga. Daon do, molo diponggoli ho rotim tu halak na male, jala ditogihon ho tu jabum halak na dangol dohot panangkar-nangkar, molo diida ho halak na marsaemara, gabe diabiti ho ibana, jala ndang martabuni ho maradophon sibukmu. Jadi tompu ma binsar hatiuronmu songon buha siang ari, jala hatop martumbur haisaronmu, jala mardalan di jolom hatigoranmu, hamuliaon ni Jahowa manimpuli sian pudim. Dung i joujou ma ho, jadi alusan ni Jahowa ma ho. Molo angguk-angguk ho, gabe dohononna ma, ida ma, dison do ahu. I do ianggo panjahonna. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, sude do hita hea di bagasan parngoluon on kecewa. Kecewa tu dongan, kecewa tu amanta, kecewa tu inanta, kecewa tu orang tua dohot angka na asing dope. Bahkan godang do hita kecewa nang na martuhan. Boasa hami dokkon songon i? Ala jotjot taigil jala tahirim, Tuhan i patupahon saluhutna pangidoanta. Molo ndang dipatupa Tuhan pangidoan, disi ma kekecewaanta. Kenapa demikian? Boasa boi songon i? Disiala do di bagasan pikiranta. Tuhan i seperti apa yang kumau, padahal seharusnya aku seperti Tuhan yang mau. Nah, jala adong do somalna dua alus molo marpangidoan hita. Na parjolo ditolopi, na paduahon ndang ditolopi. Molo ditolopi las roha, alai molo ndang ditolopi jut roha. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Di bagasan hata ni Tuhan na sahat tu hita di apala partingkian on, tangkas do bangso ni Debata naung haluar sian tano Babel, dung mulak sian panguhuman i, joujou nasida tu Debata. Dietong roha di nasida aha naung pinatupa di nasida nunga denggan. Marpuasa nasida, mangalului Debata nasida dohot angka na asing. Alai justru kecewa nasida. Boasa nasida kecewa? Disiala pangidoan di nasida ndang ditolopi Debata. Disiala parpuasaon di nasida ndang dihalomohon Debata. Lalu pertanyaan, kenapa hal itu tidak disukai oleh Tuhan? Mereka kecewa kepada Tuhan, tetapi terlebih dahulu Tuhan kecewa kepada mereka. Kekecewaan Tuhan kepada mereka karena sikap kehidupan kerohanian mereka tidak mencerminkan seperti yang Tuhan inginkan. Mereka mencari Tuhan bukan karena mereka rindu kepada Tuhan, tetapi mereka mencari Tuhan, ingin memanfaatkan Tuhan seperti apa yang mereka inginkan. Naeng-naeng diparalat nasida do Debata patupahon angka lomo ni roha di nasida. Hape ndang disadari nasida, nasida do gabe parhitean ni Debata. Debata pe tong kecewa tu nasida. Dipaulak Debata nasida sian tano Babel, na naeng bertujuan asa adong nian hamubaon ni roha di bangso i. Alai godang dope bangso i ndang muba. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Molo tajaha di bagasan ayat na parjolo di turpuk jamita on, didok Debata do tu si Jesaya, asa tongtong ibana pagiar soarana pabotohon pangalaho ni bangso i. Pangalaho ni bangso i ingkon dipaingot si Jesaya, asa tung mangantusi bangso i, ia ulaon naung pinatupa di nasida ndang dihalomohon Debata. Angka dia ma ulaon na so dihalomohon ni Debata? Ulaon na parjolo na so dihalomohon Debata di bagasan ayat 2, sai dilului nasida do Ahu nian ariari, jala dihalomohon parbinotoan di angka dalanku, songon bangso na asing, alai dao nasida sian angka uhum. Yang pertama, kesalahan mereka, mereka mencari Tuhan seperti orang-orang lain, tetapi mereka tidak pernah bertemu dengan Tuhan, dan mereka mencari Tuhan seperti yang kami katakan tadi, tujuannya satu, bukan karena mereka rindu kepada Tuhan, tetapi karena mereka ingin memanfaatkan Tuhan. I ma kesalahan nasida na parjolo. Na paduahon kesalahan di nasida, tongtong do nasida marpuasa. Songon na di ayat 3. Marpuasa nasida, ndang mangan ndang minum, dietong nasida holan i puasa. Alai pangalaho di nasida ndang marpuasa. Justru pangalaho di nasida pagosagosa angka pangulana. Mereka berpuasa, Tapi satu sisi mereka menindas. Maka sesungguhnya itu bukan puasa. Ndang i parpuasaon na dilomo Debata. Ndang parpuasaon gabe mogok mangan, mogok minum dohot na asing. Parpuasaon na diigil ni Debata, mangorom diri asa unang mangulahon hajahaton, jala mangorom diri asa unang marpangalaho na rumar, alai mambahen diri mangula na halomoan ni roha ni Debata. I do parpuasaon. Kesalahan na patoluhon, songon na di ayat na paopathon i, muse nang nasida marpuasa, alai tongtong nasida ndang patuduhon angka lomo ni roha ni Debata. Tongtong nasida di bagasan parpuasaonna i mangakal-akali di bagasan ngoluna. On ma parpuasaon. On ma mambahen jut roha ni Debata. Jala on ma na gabe ndang ditangihon Debata nasida. Tuhan pada saat itu mengkritik. Tetapi Tuhan juga memberikan solusi. Aha ma solusina na dibahen Debata? Solusina na dibahen Debata, diajari ma nasida. Asa gabe halomoanku hamuna. Molo boi hamuna marharhari, mangurupi angka na tarihot, marasi roha tu angka na marsaemara, mangurupi angka jolma na gale. Molo nunga diulahon hamuna saluhutna i, gabe dohononku ma dison do ahu. I ma didokkon ni Debata di bagasan ayat 6 sampe tu na pasiahon. Nah, damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Molo tabahen ma jo hata ni Tuhan on gabe pangaranjomion di bagasan ngolunta, songon dia do hita? Amang inang, adong piga-piga hal na naeng siputihonta sian hata ni Tuhan on. Na parjolo, sian hata ni Tuhan on naeng didokkon tu hita. Orang yang percaya kepada Tuhan, dia tidak hanya mengkritik, tapi dia harus mampu memberikan solusi seperti Tuhan. Tuhan mengindahkan umatnya itu. Tetapi Tuhan juga memberikan solusi apa yang harus mereka lakukan. Maka kita juga dalam kehidupan harus demikian. Unang hurang na mangkritik diboto. Alai ndang diboto mambahen solusi di ginjang ni angka kritikna. Na paduahon na naeng dipaingot tu hita. Saluhut jolma naung porsea tu Debata, ingkon tongtong do nasida paluahon dongan na so na margellok. Memerdekakan orang. Maka yang diinginkan oleh Tuhan dari kehidupan kita pada saat ini, bagaimana kita hadir untuk orang lain, supaya kehadiran kita bagi orang lain memberikan sukacita bagi mereka. Dirinta, ngolunta, ingkon gabe pasupasu tu angka humaliangta. Ndang be gabe pagosagosa nasida. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Tasungkun ma jo manat di bagasan ngolunta. Boha do tutu? Nga kecewa tabaen donganta? Manang holan hita do merasa kecewa dikecewakan? Ini saatnya bagi kita untuk introspeksi diri. Mambaen ruji-ruji tu bagasan diri. Boha do tutu ngolunta na salaon? Alai damang dainang, na parpudi sahali sian hata ni Tuhan on, naeng dipaingot tu hita. Jolma na porsea tu Debata ingkon marpuasa do ganup ari di bagasan ngoluna. Parpuasaonta mangorom diri ndang mangulahon angka na so na denggan. Molo i ma tetangganta mandokkon marpuasa ndang mangan ndang minum sambing, adong i ma waktu tertentu. Alai anggo hita halak Kristen, Ganup ari, ganup tingki ingkon marpuasa do di bagasan ngoluna. Ndang persoalan ndang mangan ndang minum, alai parpuasaonta mangorom dirinta asa unang mangulahon angka na so na denggan. Parpuasaonta i ma parpuasaon patuduhon holong ni roha ni Debata marhitehite na mangurupi angka dongan, marhitehite na gabe pasupasu hita tu haumaliangta. I ma na diigil ni Debata. Ingot hamu na amang inang, molo na sai laho godang manungkun andigan do halak Kristen berpuasa, dohononnami ma, tingki on, sadari on, ganup ari, ganup tingki. Ingkon marpuasa hita mangorom dirinta. Jala ingkon pataridahon parpuasaonta i marhitehite na mangurupi angka na so margellok. Amen. Martangiang hita. Mauliate Tuhan, hupasahat rohanami tu Ho. Nunga diajari Ho hami gabe taruli sian hataM. Ajari hami asa tung mangkangaluhon hataM on di bagasan ngolunami siganup ari. Asa patuduhon parpuasaonnami marhitehite na mangurupi angka dongan na so margellok. Marhitehite pasupasu tu angka dongannami. Mauliate Tuhan, di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu adopanMu. Amen.